Selebrasaun Loron Mundiál Parteira importante tebes ba parteira sira, tanba sira iha papél ida hodi proteje inan ho kosok-oan sira ne'ebé foin moris. Diretora Enfermajen no Parteira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Maximiana Libânia Ferrão, hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa misa agradesimentu iha Kapela HNGV, segunda-feira, loron 5 fulan Maiu tinan 2025. No diretora Maximiana mós hato'o parabéns ba servisu tomak ne'ebé parteira sira halo ona durante ne'e, liuliu hala'o servisu kuidadu no proteje inan ho bebé sira. Ba parteira sira hotu ne'ebé maka iha ita-nia rai doben Timor-Leste ida-ne'e tomak, liuliu ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, parabéns ba ita-boot sira ne'ebé mak hala'o knaar hanesan parteiras, kuidadu nafatin inan ho oan, proteje nafatin inan ho oan, atu nune'e iha futuru tuirmai inan ho oan sira bele protejidu husi ita-boot sira-nia knaar ne'ebé mak ita-boot sira hala'o. Portantu, volume parteira iha HNGV daudaun ne'e seidauk sufisiente, foin iha de'it 87, hodi fó atendimentu ba inan ho bebé sira, tanba kada loron inan partu sempre iha. Portantu, tema Loron Mundiál Parteira no Loron Mundiál Enfermajen mak enfermeiru no parteira mak ita-nia futuru, mak ita-nia futuru saúde, ne'ebé nakonu ho fuan no domin, prontu serve no kuidadu ema hotu, no proteje saúde inan ho oan. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.